Ahanba maktada mayam pumnamuk khurumjari. Nungaiba amasung thadatfa phongdokjari. Simple pot mitegi maikaidei. Aihak tasengna nungaiba fawi madudi aduna mafam asida aihake bido yengbibagi dama mafam sida. Channel asi ichamchamba warising minungsi laiba. Motivation quotes in Manipuri amasung adongi punsigi kongchat kidama positive oiba wakalon singi santi laiba mafam aman. Nahakna leppa leitanu hotnarabadi natraga thajaba leirabadi wari asi nahakki tamak. Nasi aihapna adongi wakalonbu ahongba purakpa namba motivational wari ama urak-i. Thaina mamangaida punshida mai pak ngamlaroi haina thajaba naha oidiba nupama samdrogam. Min khudinggi Mahakna masada haijaran aihapna hukling changna amadi khabuk taurum maikilona wari lakarigumba amata fana nintina tauba ngamlamde. Mahakki mamana mahakki awaba adu urala machada munna yenguna hairami. Bungo mai pakpa asi numit amada lakkarnate masi numit khudinggi apikpa thabaksing okchel sengna hotnabadagi lakpadi. Nupamacha aduna mahakki mamagi waheising taraba matu wari pyalokhi. Mahak tapna thabak tawbu hawrokhi. Kanadasu wakatpa yaugana. Numit kharadi aruba oikhi numit kharadi mahak wakal nuaita fauki. Adabu mahak hotnabadi leplamde. Asumna numit matang haukiramu. Numit kya hauki tha kya hauki adubu tapna mahakki punshida ahongba lakpa hauki. Mahak hanadagi henna warep jetpa thajaba hairiba foiba amasung papangar henadum kankalakhi. Nongmadi nupamacha aduna hairakhi. Aihak telen leiba maramna mai pakhide. Eina mai pakki maramdi eina thajaba thamki amadi hotnaba lepkhide. Chumilali haibagi wakolo thambiyu. Numit khudinggi tauriba pikpa hona jamanna punshida achowa mai pakpa ama pori. Ningsingdiu nahakna kariguma ama hautuknabagidamag mapum phaba oibani matau tade. Adomna mapung phaba oiba haubak dama matau tai. Numit khudinggi apikpa khongthangsing masi mai pakpa nyoi khudinmaki thoidokpa wafam. Aduna nasi adomna kari apikpa khongthang laukhat kari. Karigumba wari asina adomda ithil birabadi video asi like amadi share tawiduna amasung numit khudinggi and motivation fangnamidam subscribe tawi.